kembali lagi dengan Yuski Channel. I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacies. Kali ini Rizky bersama Ipa dan juga Rania dan bermain kreatif puzzle jigsaw. Di sini. Cara mainnya ini puzzle-nya dan diletakkan ke sini dengan sama bentuknya. Ya, aduh. Buka. Ya. Nah, kita pilih. Siapa yang mau? Terserah. One, two, three, go! Siapa yang menang? Siapakah akan menang? Dan saya menang. Kita cari juara duanya. Apakah Ipa atau Rania? Kita coba lihat. Ya. Dan itu pemenangnya. 1, 2, 3, go! Ya. Dan menang lagi juara 1. Oh, kita cari juara gimana? Oh, sepertinya kali ya. Bali yang menang. 1, 2, 3. Di sana. Menang juara 1.
sepertinya Gati. Ya, benar. Dan juara 3. Nah, dua-duanya sama, jadi kita ulangi lagi. 1, 2, 3, go! Rania juara 2 dan Ipah juara 3. Kasih Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. A few moments later.